tuhita saluhutna kita na sahurion ala laos topet di bagian seminggu sadarion ima ulang tahun ni huriatta napa 50 aluhon ala marulang tahun do huriatta kita do huriai di bait Tuhan sialani pinasahak matuhita saluhutna selama ulang tahun madihita saluhutna selama hari Minggu horas madihita boy mahudul hita taparade marohdo pikirata ima tu acara parminggota butima hudul mahita. Hamu akan nahina holongan ni debata ruas ni huria HKBP Kebayoran Lama namar pungu dohita sadarion ditongani bagas joroon laho mamuci dohot pasangapon debata sialalas ni rohata marningot asi ni rohani debata ai didok do marhite hata ni debata ariondo najinadihon ni Jahoba marulop-olop jala marlas ni roha mahita disi Iai Jahoba sai manupak maho Iai Jahoba sai ho mambahen manjadi pinasupasuma naro marhite-hite guar ni Jahoba hupasu-pasu hami mahamu akan nasian bagas ni Jahoba Jahoba do debata jala ibana madongani hita tabaton hamuma akapelian pestai sahat rodia kataduk ni langgatan hodo debataku jadi hodo ujiaku ale debataku sai hodo patibulku madok mauliate mahamu di Jahoba ai pardenggan bangsa do ibana ai rodi saliling-liling na do asini rohanai alani i di bagasan las ni roha tapangiar masorat tamamuji debata marede mahita gok las ni roha doau
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Tigordo dalan ni Jehovah, jalahalak partigor mardalan disi, alay yang gohalak parjahat, tarsulat dit dodisi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata, para siroha jalan abonar, mauliate hudok hami, ala dipabisarho tuhami barita nauli, na manodangi rohanami, ay alani i, humbaen na hutadahami ho, dohot lomo ni roham, dipangido rohanami nang mangulahon lomo ni roham hami, saliling dingoluon, jalanaing mertua hami bahenonmu, say parbadiay marohanami, marhite-hite todim, jala pargogoy mahami, mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion, say palas marohanami manguluiho, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hapusan ho Tuhan
Tangihok kamuma patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono marima ulah hamuna sa silonmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe, na mangibati hutam. Ay dinaono mari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibahenido umbain na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianani jala di parbadiai. Odo ikon dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata, ikon badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu debata, laho mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalasyon nami nagudangi. Tatap mahami marhite asini roham.
Jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Tondi parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha, sayunang tulak hami, saytangihon mahami, ho ale de bata ama, anak dohotod di parbadia. Bagasan sadarion, dinahupes tahun hami parningotan, diari hatutubu ni huriam HKBP Kebayoran Lama, na palima puluwalu taoton di bagasan sadarion. Tersunggul turohanami, akapabahenan nami nahurangi di jolom, songon akka naong pinaluami hami. Jojodo hulau si hami patik nang hatam na badiay, alani i asima roham di hami pardosaon. Parbadiai mahami ale Tuhan, asagabe halomoan ni roham,
aka ede puji-pujian nami, doho tangiang pangiduan nami diho di bagasan sadarion, sai marpamuati marohami dahami pardosaon. Amin. Roma tu Jesus, Roma tibu, Tugianan roja konduju, Narodo Jesus panguluho, asal porsiaho, Alanas roda ibusi, Tabigi mahata ni Dewata, baga-baga taringot tuhasisan ni dosata. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, labba tarimas jala para siroha gudang. Dang dibait tuhita hobbar tu akka dosata, jaladang dibalosson tuhita hobbar tu akka hajahatota. Songonasi ni roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba, diaka na makabiari ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tabegi mahata ni Dewata, turpuk di bagasan minggu sadarion, dienet sian Matius walu ayat 5 sahat rodi ayat 10 tolu, tajahama marhite responsoria. Dungi bongot ma Jesus tuhuta Kapernaum, jadi Roma tujolona sada iduk ni soldadu, mangilik-ilik ibana, nin nama. Dunginin na Jesus mamado ibana, rope yaw pamalum sahitna. Alay anggo akka anak ni harajaw nihian, si pabalion doy sugot, tunaholom maripot-ipot, di si mamasa angguk-angguk, dohot nasa patungoripon. Ido sahatna, martua do na tumangihon hata ni Dewata, jala na upepsa. Amin.
dakon maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaun, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman at inubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuhuman ni Silatus, na mati tarpajal doy ibana di hau pinarsilang, na tua tu banuatoru dung ni tanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia di tondi parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu dosogot daging ni halak ng mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema titingta di bagasan Minggu Sadarion. Hurian itu hatta, shalom. Selamat ulang tahun mandi huriata HKIP Resort Kebayoran Lama. Tik-tik nama saya di huriata di bagasan mingguan. Minggu pasapuluan dung Trinitatis 13 Agustus 2027. Topik gabe pasu-pasu marhite panupahion ni debata. Guarni minggu. Ia guarni minggu tasadarion ima minggu pasapuluan dung Trinitatis nomor 8 hasi tulu sadaon ni debata. Perayaan ulang tahun pa-50 HKBP Resort Kebayoran Lama 13 Agustus 1995 13 Agustus 2023. Sadarion minggu 10 Agustus 2027 patupaon ni huriata do perayaan ulang tahun ni garejata na pa-50 halion. Permingguan manogot dohot permingguan siang di padomu gabe masuk pukul 8 wib. Permingguan botari pukul 10 wib hok do mardalan songon nasomal. Upacara hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 pukul 7.30 wib manogot patupaon ni huriata do upacara bendera dalam rangka merayakan hari ulang tahun ke-78 Maringanan di halaman ni Garejata jala diulauni seksi lansia ni huriata do nagabe pelaksana acara. Pinabotohon tupunguan lansia sude kategorial do sekretariat ni Garejata asaro mandohoti upacara. Dress code nuansa merah. Penerahan rapot anak kota Sekolah Minggu na berprestasi. Seksi pendidikan diakoni membuka kesempatan tuakai anak kota Sekolah Minggu na berprestasi. Mulai sian horong kelas SD, SMP, SMA, dohot nilai rapot na rata-rata 10. Jala naringgas maddohoti Sekolah Minggu. Pinabotot tuganup anak kota Sekolah Minggu asa pasahaton fotokopi nilai raport na nama tuguru kelas nabi manak tua Mang Ronald butar-butar di HP 0853 6844 9852. Nau leleng na sahat tu hari Minggu 10 September 2027.
pemberian bantuan sembako. Hobar tu acara ulang tahun ni Garejata pa 50 tahun profesionalisme penata layanan marhite Dewan Diakoni ni Huriata. Pasatot tado bantuan sembako secara simbolis tu keluarga diakoni koster gereja do satpam ni Huriata tuhatama nama masuk-masuk perparkiran kendaraan. Hobar tu acara ulang tahun ni Huriata di Bagasan Sadarion Minggu 10 Agustus 2020 di parade doinganan parkir kendaraan di halaman ni Sekolah Al-Azhar di Lambung ni pom bensin Shell. Alamat kantor kecamatan alaman ni kantor kecamatan Kebayoran Lama. Parguru Madua. Lama mengakhiri persajaran sidi tahun 2022-2020 di HKIP Resort Kebayoran Lama. Akaunma jadwal kegiatan nasida. Yang pertama, tanggal 12 Agustus 2020 pukul 8 WIB ujian tulisan nunga berlangsung. 2. Tanggal 10 Agustus 2020 pukul 10 WIB ujian lisan. Ujian lisan rap dohot natoras. Nomor 3 tanggal 26 sampai 27 Agustus 2020 retreat pelajar sidi napapaton. Tanggal 2 September 2020 ibadah paborhaton akayana kota parsajar sidi rap dohot natoras Palimaon. Tanggal 3 September 2020 Malua Manang Lepas Sidi. Kompetisi cerdas cermat Alkitab Remaja. Di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 tim remaja ni Huriata nungamadhoti lomba cerdas cermat Alkitab na diselenggarakan HKIP Resort Rawamangun. Tim nama dohoti perlombaan cerdas cermati Ima Sada Joshua Mihai Daniel Nadeak. 2 Jeremy Elan Parmonang Sinaga. 3 Daniel Hotasi Adriel Simatupang. Tuhatama nama masuk-masuk. Warta tambahan. Kompetisi cerdas cermat Alkitab. Sebagai warta tambahan pada nomor 8 bahwa lomba cerdas cermat Alkitab yang diselenggarakan oleh panitia kompetisi HKIP Resort Rawamangun anak remaja kita HKIP Kebayoran Lama telah meraih juara 1 dengan skor 1.350. Dengan ini diucapkan selamat kepada anak-anak kita. Tuhan Yesus memberkati. Yang kedua, Komisi Perempuan dan Anak PGI Wilayah Jakarta Selatan, Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Lama akan mengikuti perayaan Hari Ulang Tahun RI ke-78 yang diadakan PGI Wilayah Jakarta Selatan. Komisi Perempuan dan Anak pada hari Jumat tanggal 18 Agustus 2023 pukul sia WIB di GBP Sumber Kasih. Alamat Jalan Lebak Bulus 3 nomor 50 Lebak Bulus Jakarta Selatan. Songonima tikting namasa di Huriata di Bagasan Mingguon akan sojinahau sajulun tajahabima di stensilan nawadong dihita. Mau lihat horas mendita. Pinasahan mati kion pasahaton hata huhuasi sian panitia tahun profesionalisme ulang tahun dan pesta gotilon HKBP Kebayoran Lama. Horas marihita saluhuna. Saherana hurang ribu rate ya manginang, semangat kita namar pestaon. Horas marihita saluhuna. Mau liate. Nahu hormati hami, amang padita resort, amang padita Jeffrey City Down MTH dohot inang. Nahu hormati hami, inang padita fungsional, inang padita jojor, pardede dohot amang. Nahu hormati hami,
amang pendeta fungsional, amang pendeta Surya Lubatoruan, dohot inang, jala nahu hormati hami khusus amang padita Sabam Sirait, padita Resort HKBP Kelapa Gading, horas amang, nahu hormati hami amang padita nong pensiun, amang padita BPMT si Hobing, dohot inang, amang padita WK Siahaan dohot inang, suang songoni amang padita DP Pajaitan dohot inang, na tua-tua nami, sesepuh nami di Huriata HKBP Resort Kebayoran Lamaon, nahu hormati hami sudima kategorial, mulai ama, ina, naposobulung, hana, nang anak kaya na kota, NHKBP remaja, nang sude hita saluhutna, jemaatu hamanang ruas ni Huriata na menghadiri pesta ulang tahun ni Huriata Sadarion. Saula nai hupasatami ma horas madihita saluhutna. Selamat ulang tahun pa-50 tahun ma di Huria ni Tuhani. Huria tercinta tahun HKBP Resort Kebayoran Lama. Saula nai selamat ulang tahun namanginang. Songon namangi huton sude program nataboto naung disosialisasihon mulai minggu-minggu sebelumnya bahwa ulang tahun ni Huriatau tutu salah satu program sian tim profesionalisme dalam penata layanan. Songon aras ni tahun orientasi ni Huriata setiap tahunna namangi huton tahun orientasi tahun-tahun sebelumnya 2021, 22, 23. Amanginang nahu hormati hami di ulang tahun tasadarion tung macai madok molea teh hami amang. Ribur dohita sudiro ruas ni Huriat tahun. Jala sama-sama marlas ni roha dohita. Naung ojak HP hatu tubuh ni Huriat tahun nunga 58 tahun. Sada Huria naung liling don di kota Jakarta. Moliate mamanginang di ulang tahun tau sadarion ikut sudido hita riburate jala ikut sudido hita marlas niroha unang adong betutuan non namarungu ungut jala hupangido hami suang songoni nang akka ulaot tape sude saluhuna toktong ma di bagasa dame na sumurungi jala solat nai huha moletok kami do tutu sadario toktong madok moliate tu sude dong aku perhalado nong ambil andil jala khususna penasehat ni profesionalisme ima amang CT pangaribuan dohot keluarga amang kolonel OE pardede dohot keluarga suang songoni nang B parhusip dohot keluarga nang sude hita saluhutna amanginang anon habis acara kebaktian lehonon ni Huriata do songon si pargogoni todi tu akka na tua-tuata naung ojak marumur 70 tahunan non. Songon kelanjutan ni tahun-tahun sebelumnya. Sia saplonom bajar totalna sadario nama jalo ulus amang inang ima di 23 halak. Dukonian no muse habisi adong ma pemotongan kue las niroha. Kue songon mengucapkan korban bakaran syukur kita tutu hatta ima pemotongan kue ulang tahun pa-52 tahun jala sude non aka perwakilan nungabe ditentuhon non songon perwakilata nama jalo kue ulang tahun ni ati amanginang kemudian musian no di siang adong do bajar rak manga dohita rak minum manga nidahan nalas dohot minum ai sitio-tio jala tok-tok kita nomor las niroha naung dibagi do sude kupon-kupon laho manuhor bajar naung tersedia di saplonom meja bajar di Huriat tahunan non. Habis kebaktian dohot pemotongan kue. Jala di kuponi tertulis samanginang aras ni anggaran manang dana tu pembangunan ni rumah dinas seyokyana mangidoma afami mungkin adong salah cetak i seyokyana non tu dana seluruh dana ni ulang tahun atau pesta sadarion tu pembantuan di dana operasional ni Huriata tiang manginang songot taboto takas alanong adong sentralisasi ni Huriata agak minim do kas ni Huriata jadi sudi mahita ribur nang songoni anak koni Huriata na mga rato na ro di pestaon rap hibur mahita mabay korban bakaran syukurta otak ninabuy tabaen di bagasan las ni roha dohot dame na sumurung na siya tuhatay
Songoni mamang hata huwasi siak kami molotu ngadong akan hurang lobi. Somal ni hajol maut dia tia manginang akka mangido maaf mahami di akan hurang na lobian non natapatupa di pesta ulang tahun. Na perpudi doho doa kaya anak kota tong di Sopo Praja sekolah minggu merayakan ulang tahun ni Huriata, ido rupani ubay na digabung kebaktian sekolah minggu na jam 11, do kebaktian jam 7:30 do 11, digabung masuk nari merayakan ulang tahun ni Huriata di Bagasa Dame na Sumurungi. Oja do songon hatani Tuhan di Huriata sadarion di pesta ulang tahun temana gabe pasu-pasu marhite panopahion ni debata menjadi berkat di dalam Tuhan. Tasabur ma berkat itu tu aka operasional di Huriata ala taboto takas nunga diberkati hita jala molota hitung berkat-berkat ni Tuhan di hita dang terdodo amang inang. Ala nido riama hita sasude marlas niroha mar pesta ulang tahun pa 52 tahun 10 Agustus 1995 tu sadarion 10 Agustus 2020 tolu. Tuhatama nama masu-masu hita saluhutna ati amanginang horas madi hita saluhutna. Pinasahat ma, tikion tukor gabungan, sude mahita mangedehon kor gabungat taya manginang. Adong do di slide amang molodang adong lembaran kertas na tay dama di slide tay.
dihita manami nanami, ditiki pasahat pelea nanok kita dung sidung jamita, ati boha adong amplop untuk pembangunan dapat hita diacarai, unang pola tapasahan untuk pembangunan ati amang do inang, alana ngatagati dohot amplop tu pesta ulang tahun ta sadarion, ima amplop nabotari, alani opa amplop denon tapasahat tu huriata. Mau lihat ma ima buah-buah sian hami marede mahita. Akan dijauhkan Simon damai jua Hamoluani Halalas niruha Siap kuliruha Mina masaki Kuruni lebanaki Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hatta sapar sauran di minggu sadarion. Parsauran nagok hadameo dohot las niroha. Parsauran na pinasupaso ni Tuhani. Hata ni Tuhata imanagabi turpuk jamita di minggu ta sadarion. Si jalota, si jakkonota ima marhite di bohal li partodiota. Na tersurat di sada Musa biddu tolu pulusia mamukka maisian ayat sada sahatu ayat 5. Songonon madido disi. Alai yang go si Joseph tarbuat do tuat tumisir gabe Roma si Potipar wakil ni Raja Parao si rajai aka
naposona hala Misir manuhor ibana sian hala Ismail akan patuaton ibana tusi. Sai didongani jahubado si Josepi. Gabi jolma na mertua ibana. Sai dibagas ni rajana hala Misiri ibana. Jadi dung di idarajai na didongana ni jahuba ibana. Jala ditupak jahuba sudi ni ula ni tangan nai. Jadi lomoma rohani rajai mida si Joseph. Gabi perhaladuna ibana. Jala dipabaki ibana gabi siramoti jabuna. Jala sudi na di ibanai. Dipasaha do tutangan ni si Joseph. Jadi olat ni na pinabaki nai ibana. Bahen siramoti jabuna. Rodi sudi na di ibanai. Di pasu-pasu jahuba ma. Bagas ni halak Misiri ala ni si Joseph. Majadi do ditupak jahuba sasudi na di ibanai. Di jabu dohot di balian. Ima sahatna. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Sudedo hita jolma. Marsita-sita. Asa berhasil. Berhasil di sude. Moledok berhasil di aka siulaon. Jala molodong berhasil. Ahamatagamon na ikon siulahonoton. Hobar tutema ni. Minggutta sadarion. Ima. Menjadi berkat di dalam Tuhan. Gabe pasu-pasu. Markite-kite panupakion di debata. Lapatanna molo naung ditupagi debatado ngelutta bahita pe ikom magabe pasu-pasu asa songon padohan ni debatado manang ja naung jinadihon ni debata tu si Abraham hu pasu-pasu ho, asa gawe pasu-pasu ho. Hamo kadongan na hinaholongan. Makatay taringot pasu-pasu na siya Tuhani tapakima ima di padohan keberhasilan. Molo di padohan ni kita halak batak ima gabe na niula sinur na pinahan menjadi sude gabe di dok mai manang tadok mai ngolu na terpasu-pasu berhasil jala tung di halomohon Tuhanido sudah jolma berhasil. Unang arong nagagal niyan. Sudah berhasil. Alai dakya dijajihon Tuhani. Lahom madapoton keberhasilan. Terlalu gampang. Keberhasilan na instan. Dan alai keberhasilan ini ima ikonsian hirni hodok do.
sian usaha do, sian jolo mengadupi pakaluar kon ima halu jauh do. Dan narubuti tidak datang begitu saja, tetapi harus dengan usaha. Bahkan ikut jolo mengadupi hapaeton, hahaciton, ikut jolo mengadupi si taonon manang penderitaan. Jala ido namasa di turpuk tahun ima tu si Joseph. Molo taparrohahon nang peholan ayat sada satu ayat 5 turpuk jamitat tahun hamuak kamang dot tamuak kainang alai molo tajaha di perdalanan ningulu ni si Joseph anak ni si Jakob macai haci si tutu sebelum takas ima di patudukon de batatu ibana keberhasilan ni pasu-pasunai dihasuguho na kahahana di ibana dibenci sialan itu asa gabi sahat na berencana imalaho membunuh ibana alai akhirnya dijual tu halak Misir jala diterupuk tau dido ima tu namargoar si Potifar jala molo dido diterupuk tahun wakil ni Raja Parao di tanah Misir molo pola wakil bah dang nahurang bejabatani dohot hamoraon dijual ibana si Joseph ima tu si Potifar halak Mesir alai sebagai status aha guar namanya dijual ima sebagai budak hatuban. Songoni mahacina matabayak kurupani buhama songon hatuban. Alai dung songoni dihalomohon si Potifar ibana lomo manang rohani ripeni si Potifar mamereng ibana. Akhirnya ala soolo ima si Joseph laho manegai haporsionna gabeju marohani ripeni si Potifar dibayi mana sopatut tibana gabe di penjara ima urutan rentetan ni si taononna alai di penjara pa ibana ala saya dipatuduh do ima karakterna dengan gabe lomam marohani kepala penjara ima mereng ibana taida ma ala ni dia ala ni hadingganonna nangpe marudut-udut mergati-gati si taononi alai gabe jolma halomuat ibana ala ni dengan ni pabakenan ima porsuk ni si taononna alai didongani diramoti jala di pasu-pasu di bata ibana gabi bui ibana pada saat terjadi ima musim kemarau sahat tu 7 tahun gabe kelapara sudi jolma alai marhite ideni ibana na di pasu-pasu ni Tuhani dituntun Tuhani imana ni guaranna lumbung Yusuf gabe bui malua dakolat di bagas ni si Potifar alai sude halak Misir gabe di pasahat tuibana ima tanggung jawab nauli jalan atung macai belgas itu tuh
disima keberhasilan na hamuak kamang dot tamuak kenang. Disima pasu-pasu ni Tuhani. Diramoti didongani Tuhani ibana. Di pasu-pasu Tuhani ibana. Alai gabe tarpasu-pasu do bagas ni si Potifar. Gabe tarpasu-pasu do nang bangsa Mesir. Bukti na dia. Di pasu-pasu Tuhani melua sian permaraan. Jala terjamin ke artana. Gada ng artana. Ala ni kesetiaan ni si Joseph. Berhasil ibana diulon na. Sialanido kamu kamang do tamunak kita sa luhut na. Di kalau mau Tuhanido. Sudah jol ma berhasil. Bamole peong nagagal sa tokin. Baido namalo marupani. Keberhasilan yang tertunda. Asa dia, ido tutu molope, kira na gagal, kinorkon ni aka bora ni siadopan si taonon. Dan gabi putus asa, dan gabi madili. Alai, totong margugu, jala, semangat, bangkit muse, lahu manguduti, pardalanan ni ngoluna. Sialanido di Matius 20 ayat 20. Ima di kalimat na parpudi didok sai dong anakku do hamuganu pari rasi rasa roh ajal li hasianganon. Aku menyertai kamu senantiasa sampai pada akhir zaman. Molo nak kiningan taikuti ima marsni kita HKBP kebayoran lamon. Ahado di paingotot tu kita markite si air ni. Kuri manang marsirupani. Hola sedekata do hamok kamang dot tamok kena. Hola sedekata. Dia main. Ima pangaramotion padonganion pasu-pasuna alai terangkat do hatai ima pangaramotion jala ido na tau lepon pangaramotion artinya perlindungan penyertaan tidak pernah berhenti. Ai molo saya totong diramoti Tuhani, song pangaramotion ni Tuhani, ima tu si Joseph. Songoni nang pangaramotion ni Tuhani tu kita, namar lapatan di si, dikuatkan, dipergugui, diperbisuhi, dipahipas, dipasu-pasu. Ina binain ni debata tu si Joseph. Lasongoni do nang na binain ni debata tu huriata nang tu kita saluhu. Sialani do sahalinari sudah do jolma di halomohon debata asa berhasil. Pertanyaan abu ado behinot tasa di dongani Tuhani kita. Na pasti molo Tuhani. Saya tetap do. Ilabung tak. Rap dohot tak. Ima ta terjemahon molo di bagai sa pangaramotion. Alai. Naolo do. Ima. Jolmai. Padauh dirina sian debata. Tersonggok ma debata. Ay buasa kami madau ng jolmo siya nawin na. Songo perpulta ni balon nakinga ni. Ay wala mapulta balon ni nangin torhitsa do hita. Tortaida kan.
Ani Tuhan itu na songgot. Dia diaun lulu. Ay buasa tung dao. Buasa di padao dirina. Alaniaha. Jolmay ala na say mangalului kebebasan na. Jolmay ala na say mangalului kemerdekaan na. Dang lomorohana terikat. Asa bebas tu kehendak manang tulomoni rohana. Alani ala say madau jolmai sia Tuhani olo maju jolmai talpe jale madebu tu parmaraan. Hape unang maniat tu parmaraan naing masonang naing matotong tubuh jala naing matotong marparbue na marlapatan ilinggomi iramoti jalay paso-paso Tuhani. Naing mahita niyan song ratingi ade rating ni hawi nasa itotong sada dohot hauna batang na ala ido nang mulo tajaha ima di Yohanes 15 ayat 5 satu ayat 7 didok audo hawangguri hamudo ratingi namia di bagasanau jal au di bagasani bana ima namar parbui gudang aidang tarulah hamu agia aha anggo somardongan au nasa nasomian di bagasanau di bolok kodoi songor rating nagabe masak dungi di pelungguk didanggur homma itu api jadi korma molomian kamu di bagasan au jalan molomian hataki di bagasak kamu jupak kamu do manang dia pe di pangido rohamuna ido keberhasilan ni akana porsea di pangido tu Tuhani di leo Tuhani namar lapatan ipasu-pasu Tuhani molo totong kita sedak song rating Tuhawi alaridok gabi merparbui asa boy hita taruli si songoni ahado di paingotot tu kita ima asa totong mahita di bagasan padonganion pangaramotion ni Tuhani namar lapatan totok kita pasahat to dirita songon nabinain ni si Joseph pasahat to dirina pos ni rohana tu Tuhani jala laos di bagasan ido totong Tuhani mamasu-masu nguluna jala berhasil ibana di ulonna hamak kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus jolma na say totong jonok pasahat nguluna tu Tuhani hajol moni di patudu hodo nabiyar mida Tuhani ibana jala say patupaw nido akan nama baken las rohani Tuhani nama belas rohani Tuhani laos tarida duinang dia kapabahenan na tudungan na jolma di kepedulian asamolo di dok ima di turpuk tamun ima di topik ni minggutta gabe pasu-pasu markite-kite panupakion ni debata dakolan di kaulio keberhasilan di dirina alai laos dohot do di bagasan kepedulian nai bohama asa gabe boy taruli diaka las niroha pasu-pasu nang dongan na jolma. Hurian itu hatta dia ka jolma
napatuduhon biar mida Tuhani. Na saya tong jonok jala pasanguluna tutuhani. Saya bukas jala haruar donang siang nguluna sia dirina. Ima roha pikiran pabahenan nadingkan son si Joseph diturpuk tahun. Jala secara singkat didokmai na berkarakter yang baik. Salah satu dia mai. Buasa gabi bui si Joseph gabi halomohan. Ala tarida imasian karakter na baiki di bana. Na rajin, na terampil. Gabi jolma. Si halas sonoton. Gabi jolma. Si haposan. Dan haposa pajaitan. Alai gabi jolma haposan ni iduna. Terbukti doi haposan ima si Joseph sian si Potifar aha na gabi buktina di pasahat sude isini bagasnai asa ibana mangaramoti asing ni inatana. Dang la gabi doho ileon inat tanah gabi ramotanna. Alai bagasna doho sude artana. Dipasahat debata. Dipasahat si Potifar. Jala diperbisuki debata ibana. Asaboi dengan ibana. Ima mangaramoti artai. Gabi jol mahaposan ibana. Sialanido ala denggat diulai ibana, rajin jala terampil ibana, di sido tarida, ima padonganion, pangaramotion ni Tuhani, marbisu ibana, sude akan niulana, di pangaramotion na diartai, di pasu-pasu Tuhani. Akhirnya, gabelam las marohani si Potifar mamerig ibana, alai hamuak kamang dot tamuak kenang, kita saluhutna. Dia domabain ibana asa gabi rajin jala terampil. Dia domabain ibana asa berkarakter nadinggan. Allah ayat 2. Saya didongani jauh bado si Joseph. Saya didongani jauh bado ibana. Doh dia ayat tulupe didok di ida ima si Potifardo nasai didongani jagoba ibana. Jadi molo sai didongani Tuhani apa hita? Pasti do. Hita gabe jolma na marbisuk. Jolma na unggul. Jolma na sai patuduhon jala pasahaton ima akka ide-ide na baru. Terobosan na baru menjadi inovator yang luar biasa. Songon si Joseph jalalaus tado nakibui ibana menanggulangi paluahon kelaparan ditongani bangsoi sialanido hamuak kamang dot tamuak kenang molo tahubukon doh tu epistel ni minggutta sadarion. Ima ildu ni soldadui. Di bagasan hapor seonna kepedulianna doh bawahanna na posona. Ijupak kon ibana tu hatta Yesus. Pos ni rohana mamereng tu hatta Yesus. Ah didok. Hurang tamahon yan ale. Tuhan tujabuku. Alai makatai mahosak kababa. Pos dorohaku. Malum do. Napasoki di jabu. Ah didok tu hatta Yesus. Oddo pejupakku. Hapor siaw si sonon. Si alanido alani hapor siaw na ido. Kepedulian na.
Asirohani Tuhan ta Yesus. Gabi dikabulkan. Ima pangiduan nai. Malum naposonai. Ala ni pos ni rohani si Joseph do. Tu di bata. Diramoti ibana. Jala di pasu-pasu nguluna. Itu ni soldadu ipe punya usaha do. Lahu pajupang do Tuhan ta Yesus. Alai pada akhirnya pajupang. Itu ni soldadui dan gabi di buah nibana ima gijang ni rohana siap jabatan na majupak ke Tuhan ta Yesus alai siap kerendahan hati ditandai mana dirina jol mapardosa ido melatar belakang ini dok kurang tamahonian rotu bagasu dan nama ngorai ibana alai tanda do dirina ala diboto Tuhan ta Yesus rohani ni jolma gabe di dok oddo pejupakku hapor siaun na luar biasa. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Di bagasan minggu sadarion ulang tahun di Huriatta. Napa 50 aluhon molopola 50 tahun dong matoras deh matoras di hapor siaun jala alani matoras hapor siaun ni si Joseph aha di pataridahon aha di bait de batatu ibana aka hapor siaun dalam matoras lempasa haton ni Tuhanima tanggung jawab no belga tibana. Jala itu na pinasaha ni debata tu si Joseph hamak kamang dot tamak kenang. Ala haposan di bana ditanggung jawab na Mehmet gabi haposan may bana ditanggung jawab na belga. Akajol mana so haposan ditanggung jawab na Mehmet dang say terpasaha tu si ulaun na belga. Hatan itu hatta sona tersurat di Matius 25 ayat 21 saat tu ayat 20 didok. Dungi didok iddu naima tu ibana. Tohomai alena poso na dinggar roha jala haposan. Haposan doho dinautik pasahatok kumatuho. Gudang bongok mau tu halasan ni rohani tuammu. Dungi Roma nama jalo na dua bagian ni didok ma. Tuan nami dua bagian pinasaha mituau. Ida idion dua bagian nari huomo. Dungi didok iduk naima tu ibana. Tohomai alena poso na dinggar roha jala haposan. Haposan doho dinautik pasahatok kumatuho gudang bongot maho tu halasan ni rohani tuanmu. Hapor siaon na lamtang. Pasti pasahaton ni Tuhani tanggung jawab na belga. 50 tahun. Nga umur natang matorasi. Molo na 50 tahun na nasalpu. Dak songonon sonarion. Belga ni tanggung jawab di pasahat Tuhan. Alai di umur 50 tahun. Ulaw nipe pasan no Tuhanima ulaw no belga. Di huriat tanabulo ni HKBP tahun profesionalisme. Ay molo di guar tahun profesionalisme berarti nga akka inteleksu di jolma. Jadi kesanggupan untuk berpikir dan berbuat secara dewasa. Ay moledo profesionalisme dan adong bidisi nadanak. Dan adong bidisi ima nagabi murah-murah rupani putus asa madele
ay molo lembelga songoni tanggung jawab di huriat ta KPP songoni nang di huriat ta kebaran lama. Ala ni hapor siauta di nong nalam matorasi di hamak kamang dot tamakena. Ay najulu suna pole pikirilah mabangu jabu ni padita te. Rumah dinas. Ang kunuain iba umma. Ipapungu. Siados ni roha. Gabi, buy. Ala niya, ala memang dus ni roha ido. Rimnita hiduguguna ninda rupane. Dia kabagia pelayana penalembelga. Dito nga ni huriata. Hasadaon, sileo-leo ni Tuhani. Naragam tu kita. Tapi itu dipadukan. Jala bertauta sude gabi bui. Tarulah kita dia kapak kubesion. Natung macay songon di belgena do maulna. Ragami. Molo nakinga songo buah-buah ni ketua tahun profesionalisme. Bahaya bisa secara di ulang tahun. Odena parjolo fokus na hita. Mauliate itu Tuhani. Alay adong mano na kegiatan ni punga paropuan. Ido, itiuk beku pon na sutung lagay mago. Pelengkap nila suniro hatta doy. Hamak kamang dot tamak kenang. Unang lagay tabur rupan itu hal negatif. Ngagabi bahin ni huri mertiga-tiga inna. Olo masur saran itu hatta ino inna. Dang nai. Alai di dia maaka usaha na siya kita. Alani dora ibe panitia manuhor situoron dan pakai hepeng ate. Alai pakai kupon. Jitulak manang behago dang ni hepeng ta. Manang na manuhor pisang penot dua biji di san. Taleon harga 10.000 dang lakui. Alai ikon kuponido si leonon. Imay dia kacarai. Alai hasil nilaw tu dia. Gudang ma dia kana naik siu basat tadi tongani hurion hamak kamang dot tamak kenang. Boy don nadiba marsak boy nadiba marlas neroha. Boy dia kadidok rupani ala ni sentralisasi ni HKBP mai dinda rupani. Alai pos doro hatta hinor kon ni sentralisasi HKBP. Dan gabi borak be dipikiri akaganu huria mamikir hona kaparbalajon ni pandita. Sudah dakola di hitaun. Apalagi di hitan. Secara jujur rupani. Na lebih marulup-ulup. Todina akka. Pelayan pangulan itu hatta. Na dibona pasugit. Marulup-ulup na sida. Marulup-ulup. Ala dia. Siapa jalon na so patut. Gabi patut. Siapa jalon na so layak. Layak. Jadi manang nabuapi belgani tanggung jawab hamak kamang dot tamak kenang. Ikut di bagasan ulup-ulup na siya Tuhani mahita. Molonong tarajumi, huriatta 50 tahun. Tatuhut tanggung jawabi. Alay pos rohatta. Say dido Tuhani do. Dang hupa porsato Tuhamu na sotolap ni gugubuna. Alay songon tulek na ni songoninang tu si Joseph di terpuk tahun. Ala ni haporsiaw na sida do. Diramoti, dipergugui, jala berhasil. Diaka pabahenan na. Songoni manak kita. Nasa hurion. Marumur 50 tahun. Lematoras haporsiaw ta. Roma Tuhani madok tu huriat ta saunari. Hamu amang inang. Naposo bulung remaja danak. Terpasu-pasu HKBP keberan lama. Alani hapor seommu. Selamat ulang tahun. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di oleh Tuhan. Ala gok ulup-ulup. Gok las diroha hami. Ima dihatam. Marhite hapor seaun son naposom si Joseph takas pangaramotium doh pasu-pasum
Songoni manang haporsyon nami oleh Tuhan. Tarlumubi ditongani huriamon. Namarlas ni roha sedarion. Perjongjong ni huriamon. Di bagasan ari sedarion gok 50 tahun. Hurianong matoras. Jala haporseon ni ruas. Naung matoras. Lambelga matutuak katanggung jawab. Dung bulas ale Tuhan. Hulahok kami ak katanggung jawab na mek na pinasaha mo. Pasahato mo matutu. Ulaw no belga Tuhami. Lasongon dino nang dihuriam. Hakabipi. Hodo ale Tuhan na bebelgahon. Ala ni pasupasum de. Lembelga huriami. Lembelga manang dia kasih pikiran. Lembelga manang katanggung jawab. Ale Tuhan. Pasupasommu. Parbisuhamu pargogamu. Uluan ni huriam. Na pinilikmu ale Tuhan. Disadok hakabipi siap pargijang. Songoninang diaka namakubasi diganup akainganan disadok portibion. Asa nang huriamo pili Tuhan. Huriam hakabipi kebayaran lamon. Di gudang niya kasih pikiran. Di gudang niya katanggung jawab. Na ikon para dion nami. Imana hobar dia ka si humisik na artana. Si pata dua le Tuhan lomos rohanami. Dia rohanami. Ima na berhubungan tua kaparkepengon ni huriam. Ale pos dorohanami ale Tuhan marhapor siaw tuho. Ala hodo na puna huriami. Hodo na puna huriamon. Na so jadi hurangan bahenomu huriamon. Ima pos ni rohanami. Totong male Tuhan. Saluhut ruas ni huriam pasu-pasuammu. Dia ka ulaw na sida na maragami. Asaboy ali Tuhan. Marhite pasu-pasumina jinalo niya karuasmu. Bagyon na siday. Dia katanggung jawab na sida. Tanggung jawab di keluarga. Tanggung jawab tarlumubi. Tua kaianakon. Napasikolahod doho napahutahon akka anak doho buru ni huriam. Soninang tanggung jawab tutongan ni huriam. Soninang tanggung jawab tutongan ni bangso doho negara namion. Ato ngali Tuhan saat dihomang ulo nami. Soninang akahami akanaposom perhaladom. Na makubasi ditongan ni huriamon. Gonggop pami di bagasan as ni roham. Jala saat dihomang ulo nami. Asa dia kapakubasyon nami. Tahu hasangapon tugarmu nabadiay. Dia ka namarsahit. Dia ka parsahiton nabi ali Tuhan. Sopola hugwari hami. Di bagas nasida. Songoninang di rumah sakit. Ali Tuhan. Pargugoy nasida di akaparsahiton na. Jala. Paposrohan na sida makirim tuho. Mga saho na si Roham. Mangiduhami. Leho na muhay hipasot to na sida. Diak ka natarulilas ni Roha. Ima, soon ulang taon ni Huriamon. Diak ka ruasmu. Na marulang tahun. Ulang tahun ari hatutubu. Ulang tahun perkawinan. Soon inang diak karagam nilas ni Roha. Na asing ali Tuhan. Mardala doho dengan dia ke perkarijuan ulau ni ruasmu.
dipasu-pasuho. Ali Tuhan, saluhut dia kalas ni rohai. Mauliati mahami tuho. Jala. Gabi ali Tuhan jami tadi hami. Ganuk mersada-sada. Natotong. Donganammu. Ramotammu. Jala pasu-pasumu. Ngulu nami songoni nang dia ka ulaw namin na maragami. Atong ali Tuhan. Pinuji magawarmu. Sesa dosa nami. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matu hatta. Mari dehita. Laus disommahita. Pasahat papungu pilihan.
mahita. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, say apehon tangan di Tuhan, lehon Tuhan gogomi, di motivion, bay mau Tuhan, sabadu mahadameon, bay mahakami, santu rohani, namasi hosohani. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, say apehon tangan di Tuhan, lehon Tuhan gogomi. Parsuruan dihamu ruas ni huria na hinaholongan ni debata sikok matutulas ni rohatta di bagasan parsaurata sedarion marhite parmingguon parningutan ari hatutubu ni huriana HKBP kebayaran lama napa 50 tahun patardo di tonga-tongata asni rohani di bata naung manugikon hurianai madalani partikian 50 tahun maka tidak ko Yesus do Kristus Tuhani. Maulate matutu rohanami diho ale Tuhan debata gok asini roham do sandok ngolu ni huriami di hasianganon dang tardodo balga ni holong ni rohami dihami diiring-iring hodo pardalanan parsauran ni huriami sian tiki tu tiki sian tahun tu tahun bolas sahatu 50 tahun dibaheni tok-tok maasi roham dihami huriamun ale Tuhan. Di bagasan pangaramotion doh pangodingan ni debata pos marohatta madalani aka ari-ari na pinasaha na itu kita go hasusape pardalanatta nang ragam ni parukilon maka tidak ko Tuhan na marsangapi sadok pirmatodita jala marsiohot mangaradoti na hobar tupati ni debata asa marhasonangat todita huhut marulupulup hinorkon ni denggan ni basanai Mangasahon hatami do ale Tuhan margogo jala martahon mahami mangoloi dohot patupahon aka ulaon nadenggan songon hataridaan ni parbueni hapor seaon dohot panandoi nami yasini roham hukap hami marohanami mangoloi ho sianasa rohanami atong borhak mahamu hobar tu parsuron na patupahon akan nadenggan di tonga-tonga ni parsaron muna ganupari di tonga-tonga ni bagas munabi di tonga-tonga ni akabajar, di tonga-tonga ni huriai, dohot di tonga-tonga ni nahumaliang. Sai pakai aku dona saku
Tapasaha ma pilihan naung tapapungon tudo panidebata martangyang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut silihon-lihon na linggad doho nasa ulibasan na mauliutos. Upasahat kami masyan na nileon mi pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na utus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asaho para siya kami pilihanon. Pati bulon harajon mritonga-tonga ni Kuriam doho di Portibion. Buhay marokan nami markiti-kiti to dim. Asalam utadahami godang ni sileon-leon mito kami. Asalam kirikir kami madok mauliate tuho. Markiti-kiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang sa pinarba di magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa South Molomoni Roham di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluwa siya pari, sa sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami siya pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhin na Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan di bata mabuhin na Tuhamu, jala di pasar hon madamena tuto di munabi. Amin. Upasat kami matuhita sa luho na sa linari. Selama hari Minggu madihita. Sabar mazulo hita mo kamang dotta mo kenang diingin at tabi alana panitiata mangaturhon tuhita at charata na selanjutnya. Dia ka nahobar, dia ka siradotan, pinasama tu akama nami inanami dongan parhalado. Asaboy, iya, pinasama tu panitia margite-hite hala amang situa tanggor lubat turuan. Bay mamang. Tapa rohahom ma. Mulai tema di amang pandita. Tolong mic-nya digedein lagi. Mic-nya. Halo. Mic-nya tolong. Dihamu amanami nanami. Sa maita tu acara namang ihut. Ima napasat ulus. Sian huria tuna tua tua nami tu 20 tolu halak nama rumur 70 tahun satu tikion. Upang ido kami ma tu ita saluna asa hot mahita diudulata duku jowo kami goar-goar ni damang dainang asa Roma tujolo diinganan naung uparade kami. Solak na yamang inang tapahohom
asa tauruti tu acara namangihut. Ima napa saat ulos tua manami inanami naung marumur 70 tahun. Jadi tapasonang maruhata. Aku yang panikan. Tolong. Amanami inanami nahu persangapi hami. Omati kina dinapa saat ulos huria tuna tua nami hujo kami ma asaro tujolo sesuai goar na hugorau kami. Naparjolo inang Nyonya B Huta Barat inang Bursi Majutak sian Bajar Godung tujolo mau minang. Napaduahon inang Nyonya Situa M Siahaan Boru Panggabean. Namangihut Situa Dr. Andus Direction Simajutak Aladang Buero Amangi pinasa matianakon na mewakili sorpiman non di pasahat. Napaupaton inang Surti Sitorus Boru Napitupulu Banjar Bendi Peninggaran. Napalimahon Amang Selamat Tabunan Banjar Bendi Peninggaran. Nasosa dobe Amang inang Surti Sitorus Boru Napitupulu molos hadir nasida Radema Parhalado Situa Bajar Majalo Sorpi. Amang Selamat Tabunan Bendi Peninggaran. Napaunopon Amang Potas Marlon Situmorang Banjar Bendi Peninggaran. Romamu Amang Tujolo Bendi Peninggaran. Ada tiga. Inang Surti Sitorus Boru Napitupulu, Amang Selamat Tabunan, Amang Potas Situmorang dari Bendi Peninggaran. Amang Potas nomor onom. Pinasa matua manginang padita pasahaton ulos didampingi ketua panitia. Ready mamang? Jadi OP dia akan hadir di Sorpima di pasahat. Mau lihat dipandu mamang. Inang Dora. Inang Dora. Bukannya standby. Tu kita saluhut na hamwak kamanami do inanami. Sebelum hupasa tami hata secara singkat masih tanya kita amang inang donga parhalado sonya kaganu Bajar molo digoran nok napaduahon duksidungon molodang dison halakna langsung hatok ma di handle si tua Bajar asa hatok waktu tak ima buah-buah sialanima sahab matu napasaton ulos sebelum ipasat huriatta markite-kite kami padita ulos tuhamuna akamang do tamuak kainang saluhutna soninang akamang do inang nakson perwakilan ng kuduli jolon si sadakata mahupasat kami laos ima marudut anon sa hatu bagian na paunopon ito bagian na papituhon manang na bagian piga pehamu amang dot tamuak kainang si sadakata ma laos ummata nami tuhamu saluhutna hamuak kamanami do inanami naunggok marumur 70 tahun sahatu sadarion
ima di ulang tahun di huriat tanapa 50 aluhon. Amang inang tapatu papeo pasat ulus. Khobar tuarat habatahot tado. Ima nani sodangan di barita nauli. Na sinodangan di barita nauli. Na marlapatan. Na dohot do huriatta. Marlas ni roha. Makamulateo tutuhani. Nonggo umur muna amang inang 70 tahun. Sialani tangyang ta nasa hurion. Sai di tabay tuhanima. Gajang ni umur tuhan muna. Jalay tabay tuhanima. Gogo dohot las ni roha. Asa tuhan muna sa luhut na nakhusus. Na madjalo ulos. Di bagasan minggu sadarion. Songon hatanin na tua-tua ma. Eme si tabay tuhan na parli begoman ni sibor. Debatado siliot tua. Horas mahamu di parorot. Songonima hata siyatongan ni huriatta. Sonari las marohamu majalo uleson. Diserahkan ketua panitia. Horas. Sa meta ujo kay mana mangihut. Inang nyonya TB silalahi boru siagian. Amang tupal haposan Huta Barat Banjar Pondok Indah Pondok Pinang. Namangihut Inang D5 Pangaribuan boru siahan Banjar Pondok Indah Pondok Pinang. Namangihut Inang Diana Tapubolon Boru Lubatobing Banjar Rempua Ciputat. Namangihut Amang Daulat Aruan Banjar Bintaro Kodam Depsos. Namangihut Inang Las Maria Pardede Boru Siahaan Banjar Bintaro Kodam Depsos.
ngabini. Nah diwakili situa perwakilan Sorpima di Pasahat. Pinasa matang padita. Musik. Amang inang mula mamu tinggal muna. Taudu tima hujokai mamamuse. Inang Jospeni Simajutak Boru Hutagalung Banjar Ciputat sekitarnya. Mangihut Inang Nela Pangaribuan Boru Nainggolan Banjar Bintaro Perdagangan. Serta binang leka mudalan. Inang Nela. Namang ihut Amang Situa BJ Silitonga. Namang ihut muse Amang Ahasihon Silalahi. Namang ihut Inang Odorita Manurung Boru Sitio. Namang ihut Amang Situa MS Sitorus Banjar Pondok Cabe Legoso. Betul mau amang inang nong di parade. Musik. Musik. Di
Horas. Jadi Sony Mamanginang bulak mamu dengan muna. Hugurau kai mamuse tua manginang amang situa J Tapu Bolon Banjar Pondok Cabe Legoso. Namang ihut Inang Aida Manik Boru Siregar Banjar Bintaro Jaya. Inang Aida Manik Boru Siregar Banjar Bintaro Jaya nomor 2. Namang ihut Inang Rosbeti Hutagaol Boru Sihaan Banjar Bintaro Jaya. Inang Rosbeti Hutagaol Boru Sihaan Banjar Bintaro Jaya. Namang ihut Amang Hasudungan Sibarani Hasudungan Sibarani Sian Banjar Bintaro Jaya. Namang ihut Inang Situa Rita Sormin Boru Siahan Banjar Parserahan. Tujuh mamu amang inang tuinganan dang pinarade jala oman apar pudi pinasa matuang padita lamang uloson musik. Horas. Horas. Mulai tema diamanami na nami saluna. Songoni mamang inang nang saat ulos tuna tua tuata toropna 32 halak tuata ma nama masu-masu. Sa maita tu perayaan hari ulang tahun di gereja ta. Napa 50 tahun ope partikian upasa taima tu MC Inang Situa Susi Tapu Bolon. Mulate.
Shalom. Shalom. Horas Madihita Sudena. Acara demi acara kita telah lalui. Kini tiba saatnya kita akan merayakan hari ulang tahun gereja kita yang ke-58 tahun. Kami undang untuk yang membawa lilin, untuk membawanya dihantar ke depan. Kami persilahkan. Pada tanggal 13 Agustus 1965, 58 tahun yang lalu, kita mendapat lahan di tempat ini. Dan gereja ini dibangun sekitar tahun 70-an. Dan 58 tahun yang lalu juga berdirilah gereja yang kita cintai ini. Tempat kita beribadah, berbagi, bercengkrama, bersukacita, bertumbuh dalam Tuhan, dan berbuah, dan semakin melayani Tuhan. Iya, pelan-pelan kue ulang tahun 58 tahun gereja HKBP Kebayoran Lama. Kami undang Bapak Ibu yang terkasih untuk bangkit berdiri. Ya. Kami juga mengundang perwakilan 16 Banjar yang sudah ditunjuk untuk maju ke depan. Perwakilan tiap-tiap Banjar yang sudah ditunjuk untuk maju ke depan, dan perwakilan kategorial. Silakan Amang Inang para Silakan. pengurus Banjar. Pengurus Silakan Banjar. maju ke depan. Silakan para pengurus Banjar satu-satu maju Perwakilan ke depan. Banjar, perwakilan kategorial yang sudah diunjuk untuk 11 orang berbaris ke kiri dan 11 orang naik ke atas. Yuk, untuk naik ke atas. Ya. Iya, sudah. Sudah, tiba saatnya kita akan menyanyikan yang mewakili dan di panitia dan ketua panitia juga. Tangan yang meriah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sekali lagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
potong kuenya. Sekali lagi potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga. Ya, hati-hati Amang. Bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang. Sebagai simbolis akan diserahkan kepada perwakilan setiap Banjar. Proses pembagian kue. Terus. Bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Lagi. Umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, terima kasih. Untuk jemaat nanti akan dibagi. Oke, acara telah selesai. Kami undang untuk semuanya kembali ke tempat. Ya, karena kita akan masuk ke acara selanjutnya di luar. Mau lihat tema di Hamu Amang? Oke, selanjutnya belum. Amang Ketua Diakoni mau nyerahin apa? Oh iya, silakan. Iya, tolong dikosongkan karena akan ada acara selanjutnya kepada Amang Pendeta. Untuk Amang Pendeta, penyerahan secara simbolik kepada keluarga Diakonia.